Imaginez un immense marché, vibrant de couleurs et de sons. Chaque vendeur parle sa propre langue. L'Afrique de l'Ouest est une mosaïque linguistique. On y dénombre plus de 1000 langues différentes. 3 familles linguistiques héritées de l'histoire coloniale. Francophone, anglophone, lusophone. Mais sous cette couche européenne, bouillonne un océan de langues locales. Nous allons voyager, des marchés aux radios, des fêtes aux écoles. Préparez-vous à un périple sonore et culturel. Partons à la découverte. Francophone, anglophone, lusophone et leurs anecdotes. Bénin. La langue officielle, héritage de l'histoire coloniale, est le français. Mais dans la rue, la véritable bande-son de la nation est une polyphonie de langues locales. Le fon et le yoruba résonnent dans le sud, tandis que le bariba et le dandi animent le nord. Dans l'effervescence du marché d'Antokpa de Cotonou, cette diversité est un spectacle permanent. Les vendeurs passent sans effort du fon pour négocier, au français pour préciser un prix, puis au yoruba pour saluer un voisin. Cette séparation linguistique touche même au sacré. Le vaudoune, né sur ces terres, se transmet exclusivement en fon et en yoruba. Ces chants et rituels sont gardés purs de la langue coloniale, préservant ainsi leur pouvoir spirituel. C'est une fusion pratique où chaque langue a sa fonction, un équilibre constant entre le monde officiel et la vie quotidienne. En Côte d'Ivoire, le français est le ciment officiel d'une nation abritant plus de 70 langues, comme le baoulé, le sénoufo, le bété ou le dioula. De ce creuset linguistique est né un phénomène urbain, le nouchi. Bien plus qu'un argot, c'est une langue créole inventive, un étendard pour l'identité de la jeunesse abidjanaise. Le nouchi est le moteur du coupé-décalé et du zouglou, propageant la culture ivoirienne à travers le monde. Ces expressions sont une fenêtre sur cet esprit créatif. On va gborter pour on va manger, ou l'enjaillement pour l'art de faire la fête, un mot si contagieux qu'il a traversé les frontières. En Guinée-Conakry, le français est la langue de l'administration, mais la conversation quotidienne s'anime en peul, malinqué et soussou. Observez la négociation pour un taxi-moto. Le marchandage se fait dans un mélange rapide de soussou pour la connivence et de français pour la précision des chiffres. C'est une danse linguistique pragmatique qui rythme la ville. Le Sénégal, pilier de la francophonie, a pour véritable cœur linguistique le Wolof. Parlé par plus de 80% de la population, il est la langue véhiculaire qui unit le pays au-delà des origines ethniques. Le Wolof porte des concepts que le français peine à traduire, comme la teranga. C'est bien plus que l'hospitalité, c'est une philosophie du respect, du partage et de la chaleur humaine, une valeur fondamentale de la société sénégalaise. Le Togo est traversé par une fracture linguistique nord-sud. Le kabyé et l'ewe sont les langues nationales fortes, et le